Halo abang-abang empok-empok yang ganteng dan baik hati, tidak sombong dan rajin ngabisin tabungan. Jangan lupa ya, susu brebrek, su brek. Ili, keke, like, SAH, rere, sare. Buset dah, share kali, malu-maluin gua aja lu. Kan tulisannya sare lai, kakak. Dasar pala besi. Selamat menikmati. Wah, Mang, itu kayak pengemis yang tadi ya, Mang. Mana? Noh, pakai jas, Mang, noh, naik mobil. Wah, iya itu mirip. Lah, emang dia itu, Mang, bukan mirip. Besok kita samperin, Mang. Siapa tahu kita diajak ngonten. Oke, besok kita lewat sini lagi, Meng. Oke, siap. Yaudah, Mang. OTW, kuy. Serius lu, kagak mau ngikut, Ok? Kagak, Ing. Gue mau fokus nyari duit aja dulu. Buset, gue ganti penghasilan lu selama sama gua. Bukannya begitu, bibir ulegan. Tapi gua ada sesuatu yang pengen gue tujuin nih. Iya gak, Meng? Iya, Mang. Yailah, tujuan apaan sih? Gua lagi nyari cewek lu ya? Cewek mah gampang itu. Kalau tujuan gue udah tercapai mah. Buset ya, anu banget teman ini tujuan. Sampai kagak mau gue ajak senang-senang. Baru kali ini ajakan gue ditolak. Padahal kan gue empanin lu di sono, bukan gue suruh kerja rodi. Udah lu duluan aja, ntar gue nyusul dah. Kalau tujuan gue udah tercapai, ya Gemeng. Iya, Mang. Ya udah dah, kalau emang itu mau lu berdua, bagaimana, Wer? Sebenarnya sih berat gue kalau kagak ngajak dia berdua. Soalnya walaupun gue anggap beban tim, tapi kalau kagak ada dia berdua, hidup berasa sepi, Ing. Parah, gue dikata beban. Tapi emang bener sih. Wah, tapi serius kali ini gue lagi ada urusan yang sangat amat penting, Ing. Wer, iya Gemeng? Iya, Mang. Lah, bocah bisanya iya Mang doang dari tadi. Disogok kapan sih lu, Mang Kauk? Pakai segala disogok. Gua kan sama Mang Kauk lagi meniti karir, Mang. Jadi harus satu visi dan misi. Biasa lu kebanyakan makan beras perak, Meng. Yaudah, kita aja, Ing. Tapi janji lu ya nyusul. Iya. Emang berapa hari sih lu ke puncak? Niatnya sih, gue mau seminggu di sono. 3 hari di villa, 4 harinya kita camping di hutan. Wah, boleh tuh, Mang. Udah lama saya kagak main tenda-tendaan, Mang. Lah, gue mau ditinggal, Meng. Iya, kagak jadi dah. Ya udah, pokoknya kalau tujuan gue udah tercapai, gue susul lu ke sono. Ingat, Ok, laki-laki sejati adalah laki-laki yang menepati janji. Kalau kagak lu tepatin janji lu, main sama Pemarni aja lu no, jadi banci. Ayo deh, Wer. Gas 12 kilo, Ing. Sebenarnya juga, Meng, gue pengen banget itu ngikut. Sama, Mang. Abisnya mau gimana? Kita kan lagi nyari bapak-bapak yang kemarin, Mang. Siapa tahu kita diajak jadi kontainer. Kontaker. Apa sih namanya? Kontaker dikata. Konten kreator medet. Udah yuk ah, berangkat. Gas ngaduk, Mang. Nah, udah kita di sini aja, Lai. Di sebelah sono udah kebanyakan orang. Iya udah, tapi yakin lu di sini ada ikannya? Mana gua tahu, emang gua banyak. Udah tuh racikan lu, keluarin. Oke, gue yakin banget ini kalau ikannya terpesona sama racikan gua. Buset, kok baunya begini, Lai? Racikan apaan ini? Wah, menghina. Jangan dilihat dari baunya medet, tapi lihat hasilnya kalau udah masuk ke air. Kok kayak ada bau-bau keteknya sih? Buset dah, itu racikan spesial dan bikinan gue sendiri. Apaan aja ini bahannya? Bisa begini baunya, sangit banget. Itu isinya terasi lundu, terus roiko, masako, miwon, ketumbar dikit, sama lengkoas ponggol. Buset, ini racikan ikan apa sayur asem? Ikan lah. Udah ah, ngomong mulu lu, keburu keduluan orang dapat ikannya. Wah, iya yaudah. Tapi kok kayak ada bau keteknya sih ya? Iya, gua ketekin dikit, puas lu. Ya, PA dasar. Ya udah, Rut, kira Rut, kena satu badan Rut. Puh. Bismillah, kena. Wah, iya itu. Berapa kilo itu, Bang? Cuma 3 kilo doang, Bang. Belum ada apa-apanya kalau kata panitianya, masa? Buset, 3 kilo belum ada apa-apanya. Berarti masih ada yang 5 kilo, 10 kilo dan di air. Bujung, sama aja ngakalin anak paus. Ini malai, patah joran kita. Joran boleh patah, tapi benang gua kuat dan kalau buat ngangkat 5 kilo, 7 kilo mah. Serius lo? Jadi deg-degan gua. Ntar bukannya ikan yang kita angkat, malah kita lagi yang ketarik, nyemplung. Iyalah, nyemplung ke empang mah masih gampang ditolongin dan daripada di laut. Paling kalau di laut lu dikata punggul ikan kerapu. Kakak. Suwe lu. Ayo ah, fokus. Mana ini Meng? Belum datang orangnya. Payah ini kita kalau nungguin dia. Kagak dapat duit kalau kita di sini aja. Iya. Terus bagaimana dah? Lah, tahu dah. Wah, ono Mang, orangnya Mang. Ya ilah, ketemu juga akhirnya. Selamat siang, senior. Lah, kamu yang kemarin kan? Iya dong, Pak. Prank kita dong, biar kita masuk channel Bapak. Channel? Channel apaan? Udah, jujur aja, Pak. Saya tahu kalau Bapak lagi bikin video kan. Video apa sih? Udah sih ngaku aja, Pak. Ono teman Bapak kan ya, yang di seberang lagi ngamerain kita. Waduh, teman dari mana koplak? Udah, Pak, ngaku aja. Kita berdua juga tahu kok kalau Bapak YouTuber. Kalau enggak, konten kreator. Konten kreator pala lu 3. Udah. Saya mau lanjut ngemis lagi. Saya udah kesiangan nih. Gua rasa dia masih malu tuh, Mang, untuk mengakuinya. Bisa jadi, Meng. Terus gimana ini jadinya? Lah, ikutin lah. Oke. Nah, itu dia, Meng, di situ. Ya udah, kita pantau dari sini, Mang, sampai kameramennya ketahuan. Pokoknya kalau sampai ketahuan, gue mau minta ajak jadi YouTuber, Meng. Kalau kagak, jadi konten kreator biar punya duit banyak kayak dia. Iya, Mang, sama, Mang. Pak, kesian, Pak. 7 hari 7 malam belum makan, Pak. Anak bini saya kelaparan, Pak. Belum dapat beras dari pemerintah. Buset, boleh juga aktingnya ya. Kan kalau kata dia, di jalanan itu penuh dengan drama, Mang. Buset ya, mau jam 5 sore, Meng. Wah, iya ya. Kok kagak ada kameramen yang marahin ya? Iya, ini mah pengemis beneran, Meng, bukan YouTuber. Aduh, kena prank kita. Iya ya. Tapi kok duitnya bisa banyak begitu ya? Wah, ada yang jemput, Meng. Lah, coba itu pengemis ada yang jemput. Asli masih penasaran gue, Mang. Besok kita paranin aja, Mang. Kalau bisa kita main ke rumahnya. Siapa tahu dia kasih rahasianya. Wah, boleh itu, boleh. Akhirnya, Lai. Akhirnya ikan 5 kilo kita angkat juga, Lai. Asli, Den, di luar dugaan ini kita dapat ikan segini. Buset, kaki gua sampai gemeteran ini ngeliat ikan gedenya segini. Kagak sia-sia gua nyemplung sampai 4 kali, Lai. Ternyata racikan bau ketek lo manjur juga, Lai. Lah, jelas lah. Ketek 7 hari kagak mandi-mandi mah ampuh banget. Kakak. Udah yuk, kita ke panitia, Den. Kita lihat siapa yang juara. OTW.